Khrihfabu a simi vialte nih kan thi le kan sa khan makha cu tampi kuka lo te a um dihmi a si cu mu. Cu si caah nihin ngai hin himnak hmu duk in Bawipa khi a pammi hna cu Pathian nih anmah cu khentu dingah khan vancungmi khi a rak thlah a ti tikah nihin biakinn thianhlim chungin a rami hna cu kanmah kan biakmi Pathian khi va biak ding le amah sinah khan kan duh kan herhmi va chim ding le amah khi kan ra pammi a si tikah nihin Pathian bia kan theih bantuk tein Pathian nih biakinn chungin kan chuah ti zong ah khan kanmah zohkhentu ding khi vancungmi khi security a kan pek i kan rianṭuannak ah siseh kan inn chungah khan siseh vancungmi hna nih a kan zohkhen ti ni he Salm 91 chungah hin a kan cawnpiak. Cu tikah nihin ah hin kan fale hna sian an kainak ah Bawipa nih umpi hna seh law fimthiamnak he Bawipa nih thluachuah rak kan pe piak hna seh ti kan duh. Ni he nifatin kan rianṭuannak ah he ngandam tein ṭuan kho seh law thla thi tikah he lakha tlin tein thawk kho seh law ti kan duh. Cun kan inn chungah ding a me bing a ngan bi tiang damnak hmu seh law kan innchungkhar he sipuayi zong a simpi seh, ngandamnak zong a simpi seh, lunglawm tein khua sa seh ti kan duh tikah ahodah kan pam lai kan ti si ahcun himnak hmuh kan duh si ahcun Bawipa khi kan pam awk a si. Bawipa a ke hram ah khin kan ra awk a si. A si ahcun kanmah Laimi Catholic Khrihfa member ni he member zaru cung a simi ni he 70 lawng hi mawng kan ra si hnga mu vung ruah tikah kan zumhnak he kanmah bupi chung in vung tah si ahcun a me tu rih dakaw ti bantuk in khi hmuh a si tiah ngaihchia a um tu cu si tiah dawtmi Khrihfa u le nau hna ni sarih chungah nikhat Pathian nih nanmah le keimah ka bia kan i ruah ni siseh, keimah na ka bia ni siseh, mah nikhat nazi 24 chungah khan nazi 12 in pahnih tiang nazi pahnih te can hi cu na harsatnak kha keimah sinah hin ra law ra chim law Pathian nih a kan auh i mu. Mah Bawipa auhnak te kha the tein nihin ngai zarkhat chungah nazi pahnih te hi himnak mu du tein Bawipa ke hrang hin kan vung panh i Bawipa sinah chungkhar tling tein kan duh kan herhmi khi kan vun chim si ahcun mu zo u law an ka au ti ah khan ka leh hna lai i harnak chungin khi ka khamh hna lai i an chungkhar khi thluachuah ka pek hna lai. Bawipa bia cu ai daw tu cu mu. Bawipa le in cun ready timcia a si. Kanmah le in khi mu kanmah le in khi kan chambaunak tete khi a tam tu cu mu. Cu si caah ni he himnak hmu duk in fuh a ka fuhmi hna cu ka khamh hna lai i anmah zohkhenhtu dingah Bawipa vancungmi ka pek hna lai. An ka au ti ah khan ka lek hna lai i an harnak chungin khin ka chuah hna lai i an inn chungkhar chungah khan lawmnak he thluachuah ka pek hna lai. Bawipa bia nihin a kan aunak kan thinglung chungah khan nunter u sih law a zarzar khat chung le zarpi ni ni khat chung hi nazi pahnih te khi cu Bawipa a ke hram ah chungkhar tling tein ra u sih law Bawipa nih a kan auh bantuk tein a kan timhpiakmi a thluachuahnak hi ra hlam cio u sih timi zong kha Salm 91 chung i nihin bupi nih a kan sawm ṭhan. Cun Rom chung.